Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, perpulungen se-Klasis Kuala Langkat. I bas enda jumpa ka kita i bas sermon penutup tahun 2020 enda. Sope lenga sibenaken sermonta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas jam paksa enda, tuhu igejapken kami keleng ate Tuhan si banci idalani kami, menaken i bas tahun 2020 awal seh ku pengujung tahun 2020 enda ka pe. E maka Tuhan, i bas kentisik enda, ate kami ncecarken kerna kata Tuhan i bas nutup tahun enda. Erpengarapen kal kami, kuasa Kesah Si Badia Tuhan si ngajari kami, terlebih-lebih man kemahenNdu si peseh kerna kata Tuhan enda, gelah banci iangka ras iertiken kami alu dem keriahen ukur. Toto kami, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, si jadi bahan khotbahta i bas sermon nutup tahun enda, si nibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25, 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25, bagenda kerna katana kuogeken man banta kerinana. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu, seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu, nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata enda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, tetap sikataken bujur, sebab seh pengujung tahun 2020 banci denga kita lit i bas sehat ras mejuah-juah. E maka i bas pengujung tahun enda ka pe, ate kami mbabai i bas bahan sermon enda, ras erpengarapen kal kami, gelah arah bahan sermon enda pe kari banci nambahi pengangkan, pengertin, terlebih-lebih i bas kita ndungi tahun 2020, guna banci jadi perenungen si mbages ku tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, surat i bas 1 Petrus enda isehken man anak-anak Dibata si enggo ipilihNa, si lit i bas kuta perlajang, si merap marpar i belang-belang bagian utara Asian Kitik, si lit i bas Galatia, si lit i bas Pontus, bage pe Bitinia. Tujunna e me guna mpegegeh ukur si ngogesa. Sebab i je kekelengen ni Tuhan, perpulungen paksa si e ngenanami kecedan ate. Engkai maka ngenanami kecedan ate? Erkiteken erbage-bage percuban, erbage-bage persoalen si nderpa kegeluhenna. Salah sadana e me i bas Kaisar Nero si kejam. E maka kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta i bas nutup tahun enda, makana perlu kari sieteh, sioge enda mulai i bas ayat 13 nari seh kari ku ayat pe-25-ken. Sebab i je kari isingetken uga cara rukur ras cara nggeluh si arus lit i bas anak-anak Dibata. Cara rukur, cara nggeluh si arus lit i bas anak-anak Dibata, gelah ngasup kita ndalani sura-sura Dibata, ntah pe bagi nina temanta nggeluh dingen tetap rasa lalap. Kekelengen ni Tuhan, i bas si enda ndai mari siperdiateken si pemena i bas ayat 14 nina, "Erkemalangen man Dibata." Selaku kalak si tek man Dibata, selaku kalak si tek man Jesus Kristus, kita arus erkemalangen man Dibata. Adi bas bahasa Indonesiana nina, kita harus hormat i lebe-lebe Dibata. Sebab geluhta i babo doni enda tergantung ku bas perkuah ate Dibata. E maka bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, geluhta enda sipakekenlah guna hal-hal si terhormat, sebab kita enggo itebusi alu dareh Yesus si meherga. Si terhormat si nimaksudken jenda, ula kita terpengaruh i bas kegeluhen doni, ula kita terpengaruh i bas hal-hal si la payo, ula kita terpengaruh i bas si la ngena ate Dibata. Si peduaken, kita harus nggeluh badia. Enda banci siperdiateken i bas ayat 15 seh 16, e maka lit sekalak si nulis buku katakenna kapken maka Barclay kata badia, kudus, i bas bahasa Junanina si nin hagios, si ertina berbeda. Kekelengen ni Tuhan i bas kegeluhenta pe iarapken maka kita kalak Kristen harus berbeda ras kalak si deban. Erdandanken Dibata enggo milih kita guna ncidahken kemulian Dibata arah geluhta. Hagios si ertina berbeda enda. E maka kita berbeda ras kalak si deban erkiteken kita anak-anak Dibata. E maka mari sicidahken perbedanta e ke hal yang positif, ke hal yang memberikan kebaikan bagi semua orang. Si peteluken, i jenda perlu sirenungken, makeken kesempaten alu mehuli. Kekelengen ni Tuhan, kerina pepagi kita manusia akan diadili i bas kerehen Yesus si pedua kaliken e. E maka erdandanken si e, kidekah kita nggeluh i doni enda, kita iajuk makeken kesempaten si lit guna mpermuliaken Dibata. E maka ula sisiaken kesempaten si ibereken Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta seh ku akhir 2020 enda. E maka si jadi bahan khotbahta i bas nutup tahun ndai, ayat 22 seh 25, enda me sada konsekuensi i bas mpertahanken kegeluhenta tetap badia dingen erkemalangen man Dibata alu ncidahken kekelengen, alu ncidahken kasih sayang i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si pemena si ikataken Petrus, emkapken nuriken uga sebuah kepatuhen ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e. Kai si ikataken Pustaka Si Badia, e iikutken, janah kegeluhenta pe arus bersih, ras la erpandangen, la lit cacatna, maka lit keleng ate man temanta manusia. Enda i bas ayat 22 ndai. Kita arus ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu, kegeluhenta arus bersih, maka kita pe lit keleng ate i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kekelengen Tuhan, kata Dibata enda harus jadi gegehta guna mengubahken kita jadi manusia si berbeda, si ikataken kami ndai arah Barclay hagios, geluh berbeda. Kita harus berbeda dengan orang-orang yang tidak erkiniteken. E maka kekelengen Tuhan dalam artianna kita orang yang percaya di dalam segala hal dengan orang lain. Kita harus berbeda, tetapi ke hal yang positif, ke hal yang memang tidak bertentangan dengan firman Tuhan. Kekelengen Tuhan, i jenda pe terakhir ate kami ningetkenca, manusia tidak ada yang abadi. Iulihi kami, manusia tidak ada yang abadi dan tidak ada yang kekal. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap. E maka, si renungken pengujung tahun 2020 enda, bahwa kita manusia labo lit si abadi, labo lit si kekal. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap, nai, genduari, ras seh rasa lalap enda. Kata Tuhan la pernah berubah. E maka mari si renungken kai si enggo sidalani kita i bas 2020 enda. Apakah lebih banyak kita menyenangkan hati Tuhan? Apalagi ka i bas masa-masa pandemi COVID-19. Tetaplah kita erpengarapen man Tuhan. Tetaplah Yesus siban jadi kepala i tengah-tengah keluarganta. Segelah i bas memasuki 2021, kita mejuah-juah, kita sehat, la ka lit kekurangen sada kai pe. Janah banci ka kita tetap ertoto, segelahna i bas tahun 2021 enda banci nidatken vaksin ndai, guna banci kita tetap ngelakoken kegiatan-kegiatan, baik ku gereja, peradaten, ras si debanna. E maka, selamat nutup tahun 2020, selamat memasuki tahun 2021, Dibata si masu-masu kita kerinana ras kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas pengujung tahun 2020 enda, o Tuhan, iberekenNdu denga kami kesempaten guna banci megiken kerna kataNdu, guna banci ngerenungken kerna perbahanen-perbahanen si ibahan kami. E maka mindo kal kami alu meteruk ukur, Kam si ngajari kami, Kam si mbere gegeh man kami, segelahna ngasup kami tetap ndalani wari-wari kami, terlebih-lebih i bas memasuki tahun si mbaru 2021. Segelahna banci min Tuhan, i bas tahun si mbaru enda, tetap kegeluhen kami ipelimbarui kami, segelahna kami pe tetap ngerembakken diri man baNdu saja. Sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.